Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Siku lokuti tinyadire. Lero tundi siku lo. Ndipo Blantyre wapa. Yes. Kwa ifeyo Malawi. Chifukwa president akunena a president kuti ine ndikamapita kwa kunjaku. Ndimakhala kuti ndikukapanga mapale osiyana siyana. Kuti ndikaitane Chizungu chindiye wachitendera. Ndalowa nawo mkalasi pepani bwana president. Kodi iwe chizungu machiziwa? Ima ndiputa ndi English. Chizungu ndi English ndizosiyana. Zimasiyana. Zina zitima chita kulowera mkalasi. Pamene zitima yankhula pali pose. Chabwino. Niacha company imeneyi. Yes. Imeneyi titandize ife ya Malawi. Ndipo pano Malawi tikhala tikulembedwa nchini. Pompano. Komanso kuonjezera pamenepo. Sititandizira kuti mafuta aja amene amadulawa. Amene timakhala tikugula maiko akunja. Atsike mtengo. Chifukwa choti mafuta wa ndipo alimi tikupembedwa kuti tilime soya wochuluka. Chonde chigayo chimene chili pano. Tikufuna 30 tons. Ma 30 tons aja. Okwana 17. Pasiku ndiye soya akufunikanso wotani. Wambiri. Ndiye mukamulima soya yo mukabwera kuzagulitsa pano. Zikutanthauza kunena kuti sizoti ndalama muzatenga mawa. Olo mutabweresa matraki 5. Ngati azimayi m'manyumba mungamve bambo wina akunama kuti ayi ndili kubakiresa finitezi ndikudikira ndalama ameneyo muziwe kuti akuluka masipika mwaka cheremo. A president. Yes. Tikutokozeni. Tiyamike. Chifukwa popanda ubale wa inu wabwino ndi azinzanu amaiko ena. Yes. Ichi sitikanachitika ichi. Ifeyo panopa tinene chilungamo. Bwana president zikuteka. Ndipo tisaname si yokha iya. Makampani osiyana aseguliridwa. Ngakhale anthu azilankhula koma ntchito za manja anu zikuoneka. Yes. Bambo. Olo akazanga. Akaziwa kuti tikukamba ngani ya mafuta. Amazoti mafuta ache ndiopangidwa ndi Azam. Akazanga. Ife banja lathu ndilosogola. Tikafuna sopo ndi wa Azam. Mafuta ndi Azam. Kuchapa komanso tanzi. Inde sopo yo kuchapira. Mafuta wo kukonza tupu. Kapena kusambira. My girlfriend. Yes baby. Akazanga. Sono mmayenera kubwera ndi mafuta opikira ato Azam ali. Ndafika nawo. Masia. Very good. Very good. Inatu ndi akazanga ndife ozisata. Ife ndi love in Tokyo. Love to love. Kiss to kiss. Sabana mwazi wa munanga. Tukuze ni mulamu. Ifeyo kunoko. Timapikira mafuta. Mafuta opangidwa ku Bakhresa. Mwa ndimvesesa. Otakhala mafuta ena waya. Mafuta oti ukatenga kukhala aphalala. Yati wayambe kwaika pa moto. Ati asungunuke. Yepali ena ukatenga ati waike pa moto. Apaka na yake moto. Ati achoke fungo. Nyumba kubakala ndifuna kuyaka. Mwamba. Kani ya bwino mafuta. Kani ya forex. Ikala kuti ili bwino palibe kuononga ndalama kuti ayi. Kapikula maiko akuja.
mafuta enaja amadula chifukwa choti zopangira zake amachita kuyitanisa masiku maiko akuti akunja kuti pamene tikuyitanisa apa tikuonongaso chani forex ndiye kuti apa pamene tikupanga zako mkuno soya wako mkuno kampani yako mkuno mafuta ako mkuno tizigulanso ndi ifeyo forex tikuononga palibe ntchito sotiyamba konko Koda president sali popa. President. President ndikukupe mphani. Mumulembe uyu ntchito. Chonde. Ntchito ya president. Chifukwa tu yakuononga chilengedwe. Akukhalira kuphazi muchiremu. Ndiye mulembeni ntchito mukamapita mukhale mutasayiniratu pa kampani pano. Kuti ndikamatoka pano. Giling'Ande amulembe ntchito pa khomo pano. Kodi sopano inu aliyesaziwe ndi president omwe kuti ineyo timakhalira kukangana ndiye ukanakhala wina tu ukananyadira kuti president akulemba ntchito ndinyadira kuti chani ayu inu mati chani ndinyadira kuti chani kuisa pati iwe suna kuisa ukandilapule moto ineyo manifestation chifukwa choyendera nthawi tingoti zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri tendaombere nsoni mmanja. Giling'Ande Ching'Aning'Ani anabwera ndi Nanyoni amene wamayi akunyumba kutifotokozera ndithu kuti kodi Bakhresa nkhani ya mafuta amenewa ali abwino motani. So yesterday I was also privileged to have a bottle and I tried at home. I did try at home. It's the best. And sikuti akungoyankhula kwa Ching'Aning'ani we mafuta waliko kunjako koma amene akupanga iwowa a Bakhresa anafotokozaso dzulo mkuyankhula kwawo tikuyankhulana ananena kuti we are there to provide the best quality at an affordable price, and that's what is happening here. These products on the market, they are very affordable with very good quality. Your Excellency, we are being challenged, and we are also challenging our local farmers out there to say the market is there. Bakhresa is really looking forward to having all the farmers, soya farmers, bring their goods here, and they should look forward to making more money. And they use the word, it's a win-win. They are winning, the farmers are also winning. Your Excellency, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, we are continuing with the program. Program we kupitirira ulemekezeka president. Ndi mvula ikuchitika kukoma zitheka ndithu pamene akuchita ndithu mwakachetechete kumeneko ndifuna nditane olemekezeka a Moses Konkoyo. Olemekezeka president a Moses Konkoyo ndi National Campaign Director wa chipani cha Malawi Congress. Komanso ndi nduna yoona zofalitsa nkhani. Iwowa atiyankhule. Ndipo akamaliza kutiyankhula tikhala ndi performance imeneyi atipatse ndi adika maoko up ndi akonzekeretse. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.